Ini 8 tarik Maret 2022 sini oro Dulkai Kami sini Kalaibari bisini andaro Jampuijala ini lai thangnai salo sini oro late Chandra Suran Jamatia tei boni nukhungo tabok Hemantol Lakshmi Jamatia Hemantol Lota Jamatia borong ni nukhungo kaisa ogotna goton goti thangkha जों बेलाय खिनो बरंनि नुखुंगो खायरकमा ते hamjangma ba borongno chubachu borongni condolence services जों borok bai gadalan bani जों फायजा जों Tipra Motha angoi जों borongno tini je chukmani sini Motha nangoi chubabani bani phayo omani sakang sini warriors rok ubagrani dage mumbai Chaiman yagulo khai sophaika sini warriors rok nai phaika kya ba baksa kuno karonai tini phaimalia tofana जों sini 12 Takarjala block committee ningai sini bukhukjuk sini nukhungo sini chubawani phaija tei जों tini borok kaham kurangke borokni o condolence service no baichung obo sini nayo sei sini diaiman obono borok kaham kurangke borokni o pandano baimana जों tei baskango bahani borokni logewa tongnai joto kisu subida osubida जों borok bai kurangni no tongnai obo sini wansokma tei sini nahar हामबाय थाजों लरक्सनि ब्लक प्रेसिडेन्ट खुक्तिबो खोनाखा जे लाइथांजक सालो तारिख बुसु 24 तारिख फेब्रुवारि तालो कायसा अरो जे ओंथाय गरि तमनि आमाय कायसा ओंनि था कायसा पार्टी थाका जों आफरो सुबसिनि मथानि बरर फाइन लाइफैलायखा जे मासलक्सनि Chaiman baksa phagya aprogo lesson tini bini o paithak salo sing bini nukhun borbai sing borok kha khamtina sing borok baksa kha khamja sing tai thinang rogo bo sing tung borong mungsasu kyaba mungke sing je mansak sing chubanai tai chubanani sing chaitok nai tai ang bin nok nukhun borok no omnom sananu musung je themung kha